Nyob zoo na cov kwv tij na, hnub no peb tuaj nrog lawv cog liaj ntawm no lom zem kawg na, lom zem tiag tiag li os. Hnub no coob heev thiab lom zem kawg li os. Tej zaum muaj leej twg nyob no tuaj nrog peb cog na. Liaj ntau kawg li pem no na. Tus no tus ua lub cav na. Nws ua ces tsuas pom ua tag npaum no rau peb ces cog xwb na txoj no. Lub neej toj siab tsis muaj tswv yim khwv noj ces niaj hnub mus ua liaj ua teb zoo li no, ua tau yam kho siab kawg. Tab sis lub neej tsis ua ces tsis tau noj, yog yuav mus ua thiaj tau noj xwb os lawm. Puas muaj leej twg tseem ua teb li peb thiab os? Yog tseem muaj leej twg ua teb li peb thiab no, Tsam no ces theej nkawd lub cav tsis ua hauj lwm li xub no na. Ces tsam no tus txiv ntxawm no nws maj mam ua xwb. Coob tshaj plaws, ntshai yuav lom zem kawg kiag na. Hluas los muaj, laus los muaj. Lub neej tsis mus khwv hauv nroog noj, niaj hnub siv dag siv zog li no ces yeej zoo li no. Lub neej nyob rau toj siab ces ntuj nag qos ntsuav los yuav mag tuaj no tiag lauj.